Ahut isi Karbi Anglong along regional party kangtangnei pulote ASDC henlo. Bangso aphi APHLC asong henlo. Karbi Anglong arat thurpak APHLC asong keklem kedamji apharman anta rat atumsi tangka chirungdet. Laso ajok ruling party mate BJP atum ta kaphere apon apharlo kangjar ason benlo. Bonta leadership kachithi methang angbong kachitonte ajok non abangke thevin thevan amat APHLC amoi arbung pen chethaksi HSDF rat chiri asong nangmanlo. APHLC amoi arbung HSDF pu thakdak pen aphi abangke APHLC rat chiri asong atum abang ta asap amoi arbung ajakong nangjumchet asonsi thekpon longlo. Bangso aphi puthot kedamtang Paipai niphai 10 arni puthot APHLC pen amoi arbung isi chethak thusi APM mate Autonomous People's Movement pura amahang pathekpon thutanglo. Langdam-et pulote J.I. Kathar asai katiki asok bui along pensi non an abangke don thom kachethak asonsi APHLC rat chiri asong amoi arbung abangke chet thom an cheplak-et tanglo. Lapuson regional party jasemet APHLC rat chiri asong kangtangchit ahut amoi arbung chet thom an kethakdam un abangke National Party BJP atum abangke kaike asonsi amoi arbung isivetsi dothiplang. Anchot kalisi BJP rat chiri asong atum abangke non amat aphu kethom pensi det charibom. Lapu regional party atum KAAC kacharibom BJP rat chiri asong aphan keparemji atovar angkrak kodak pensi kelongpo. Ahok, kedamtang Paipai niphai 10 arni APM rat chiri asong sengdet aphi Rabindra Rongpi kaningje alamthe arju paprang sinang. Jasemet pini Karbi society ke divided lo, politically divided, socially divided, society pura fracture lo. Itum abangke kopilma sanchom, sanchom, sanchom lo. Lasi ajat kachesong tame, hemprek sitame pini paprang un-edetlo. Ajat ason amung sitame Karbi Anglong kangthur ponji, Karbi Anglong akimi kekim kerang ponji aphan sitame thekdet. Jasemet pini Karbi society ke divided lo, politically divided, socially divided, society pura fracture lo. Itum abangke kopilma sanchom, sanchom, sanchom lo. Lasi ajat kachesong tame, hemprek sitame pini paprang un-edetlo. Ajat ason amung sitame Karbi Anglong kangthur ponji, Karbi Anglong akimi kekim kerang ponji aphan sitame thekdetlo. Alangli kaningjepon abangke Karbi ahamphang abangke langdam pulote politically ta chethak-etlo, hamphang along anta chethak-etlo. Laso kachethak-et ajoksi ajat ason sitame paprang un-edetlo pusi ningjepon. Ahok, alangli kipu alam sitame ahoklo. Karbi akhei atum angbong asong do-an sitame chethak phunphundetlo. Lo charli asong KSA aphan le langdam sitame asanchom, asanchomsi ajahak atum abangke rat chiri asong alongsi lutdun choklo puta Rabindra Rongpi pen ningjeponthu. Student organization ta divided, asanchom sanchom, itum Karbi Student Association, KSA le langmi tame political party ba lason kadokave tame society mansi itum asanchom sanchom lo. Student organization ta divided, asanchom sanchom, itum Karbi Student Association, KSA le langmi tame political party ba lason kadokave tame society mansi itum asanchom sanchom lo. Rongpi asangho pen kaningjepon ahamphang kachethak aret abangke khei aphan kemesen angthek kali. Mate jakong kepabop pen kaprek thangnat kachingthur avelo. Bonta bangso along asong along kemang pumeme alam abangke rat chiri asong atum chethak aret abang khei lapen longri aphan mesen angthek longjima. APM keseng ahut kaningjepon abangke bangso asong abangke kepangrum ponji aphan, hemprek kehang asong do-an aphan kepangrum ponsi hemprek kehang ajakong kachelong ponji aphan lapen non kedobom BJP rat chiri asong aphan keparem ponsi aphansi bangso APM asong abangke amahang patheklo pusi ningjepon rinti do. Jongsi regional rat chiri asong sengpon varet pulote National Party mate BJP rat chiri asong aphan keparemji abidi longjima. Ahut isi APHLC kangtangchit ahut jongsi BJP aphan parem un-e pulote regional party songthom songphli kachethak jam apor ahut kehaiji ajakong chelong un helang ma. Mate regional party kesengthu aret abangke BJP rat chiri asong aphan jakong kepabat dun chot aphan lo. Bonta non amat APHLC, HSDF lapen APM rat chiri asong abang angbong chingrum retik ke ruling mate BJP party aphan parem unji ajakong amatsi chelong un-edetji. Jongsi APHLC, HSDF lapen APM chingrumre pulote kevangji MAC kelik ahut abangke BJP asong atum abangke hem totlun arichi hinvet pensi kehai ponthuji angtheksi thekpon long pusi rat sanchom sanchom pen chethan pon rinti. News report, KTV News.